Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн делегацийӗпе пӗрле Калуга облаҫӗпе паллашрӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревӗн тӗллевӗсенчен пӗри ют ҫӗршывсене инвестицисем хывма Чӑваш Енӗн илӗртӳлӗхне ӳстересси. Калуга облаҫӗ ку енӗпе пысӑк опыт пухнӑ. Ҫакна шута илсе ҫул ҫӳреве хутшӑнакансем Peugeot Citroën Mitsubishi автомобили Рус тата Volvo Восток заводсенче пулса курнӑ. Volkswagen Group Rus предприятире вара Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн анлӑ ларӑвӗ иртнӗ. Унта инвесторсем те хутшӑннӑ. Паян республикӑн Министрсен Кабинечӗн кӑҫалхи юлашки ларӑвӗ иртрӗ. Правительство членӗсем ҫитес ҫулччен вӑраха ямасӑр татса памалли ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Культура ӗҫченӗсем валли Ҫӗнӗ ҫул парне тӑван министерство хатӗрленӗ. Правительство 2020 ҫулччен ӗҫлеме тивӗҫ культура аталанӑвӗн патшалӑх программине йышӑнчӗ. Ҫӗнӗ документ тӗллевӗсем питӗ анлӑ. Ку вӑл юсаса ҫӗнетекен культура еткерлӗхӗн объекчӗсен шутне ӳстересси, республикӑри вулавӑшсенчи электронлӑ каталог тытӑмне анлӑлатасси, музей фончӗсемпе архив управӗсене малалла пуянлатасси. Тата Вадим Ефимов министр шухӑшӗпе чи пӗлтерӗшли – культура ӗҫченӗсен вӑтам шалӑвне 2020 ҫул тӗлне 36 000 тенкӗ ҫурӑ таран ӳстересси. Программа йӗркеллӗ ӗҫлесе кайсан культурӑпа кану мероприятийӗсене хутшӑнакансен йышӗ те, паллах, ӳсмелле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн виҫӗ тата ытларах ача пӑхса ӳстерекен ҫемьесене патшалӑх пулӑшӑвӗ парасси ҫинчен калакан указӗ хыҫҫӑнах Сывлӑх сыхлавӗн министерстви уйӑхсерен паракан тӳлевсем пирки ятарлӑ документ хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫав укҫа виҫи 5000 те 504 тенкӗпе танлашмалла. Ҫӗнӗ ҫултан поезд билечӗн хакӗ вӑтамран 20% ӳсет. Хула ҫывӑхӗнчи чукун ҫул транспорчӗпе усӑ курнӑшӑн вара кашни километршӑн 22 тенкӗ тӳлемелле пулать. Ҫитес ҫул вӑрман лаптӑкӗсем 50 гектар ытла ӳсмелле. Ку вӑл республикӑри экологи лару-тӑрӑвне лайӑхлатма май парӗ, тесе палӑртрӗҫ Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Александр Иванов правительствӑн кӑҫалхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май ӑна тивӗҫлӗ хак пачӗ. Игорь Поручиков, Елена Гальперина, Евгений Анисимов, Республика. Вӑрнарти больницӑра ача-пӑча уйрӑмне хупаҫҫӗ. Поселокра ҫакӑн пек сас-хура тухнӑ. Ҫынсем тӗрлӗ инстанцие ҫӑхав ҫырма пуҫланӑ. Тепӗр ҫул Вӑрнар ачисем ӑҫта сипленеҫҫӗ? Уйрӑма чӑнах та хупаҫҫӗ-и? Ыйтӑва Патшалӑх Канашӗн спикерӗ Юрий Попов татса пама тӑрӑшрӗ. Унпа пӗрле Вӑрнарти больницӑра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Раҫҫей Сывлӑх сыхлав министерствин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ача-пӑча уйрӑмӗнче сахалтан та 30 вырӑн пулмалла. Вӑрнарти стационарта пӗр харӑс вунӑ пепке сипленме пултарать. Республикӑри министерство шучӗпе уйрӑма хупмалла. Ҫӗнӗ ҫултан ача-пӑча уйрӑмӗ аслисен терапи уйрӑмӗпе пӗрлешмелле. Больница ертӳҫисем улшӑну хут ҫинче ҫеҫ пулать теҫҫӗ. Ҫурт та, палатӑсем те, тухтӑрсем те ҫавсемех юлаҫҫӗ. Районта пурӑнакансем вара хут ҫинче кӑтартнине мар, вырӑнти лару-тӑрӑва мала хума сӗнеҫҫӗ. Кӑҫал кунта ача ҫуратмалли ҫурта хупнӑ. Халӗ ҫӗн кайӑк патне кӳршӗ района Ҫӗмӗрлене ҫӳреме тивет. Ку меллӗ мар. Ҫынсем ача-пӑча уйрӑмне хут ҫинче пӗтерсен майӗпен койкӑсен шутне те чакарасран шикленеҫҫӗ. Вӑрнар районӗ вӑл пысӑк район. Пысӑк районта 40 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Унта где-то вунӑ пине яхӑн ача ӳсет. Вунсакӑр ҫула тултарманнисем. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек больница вӑл кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн хулара темле лайӑх пулсассӑн та унта ҫӳремешкӗн лайӑх лечить тусассӑн та ҫӳреме унта аякра инҫе. Мӗншӗн тесен пӗчӗк ача патне ашшӗ-амӑшӗ ҫӳремелле. Вот ҫавна пӑхса та ҫак больницӑна пирӗн нихҫан та хупмалла мар. Наоборот, лайӑхлатса нумайтарах оборудование парса, нумайтарах ҫавӑн пек лайӑх врачсем ҫакӑнта ӗҫлемелли услови туса парас пулать. Ашшӗ-амӑшӗ кунта паракан пулӑшупа та кӑмӑллах мар. Елена Фадеева нумай ача амӑшӗ, ялта пурӑнать. Ун ачисем ку е вӑл сиплев курсне стационара выртсан ҫеҫ тухаяҫҫӗ. Ялтан ҫӳреме те меллӗ мар, ачасемпе черетре ларма та май ҫук. Анчах уйрӑм пӗрмай тулли пулнӑран физиопроцедурӑшӑн стационара вырттармаҫҫӗ. Районти депутатсем те цифрӑсемпе хутсем хыҫҫӑн каймалла мар теҫҫӗ. Больницӑн тӗп тухтӑрӗ ҫеҫ ҫав-ҫавах хӑйӗнни ҫинче тӑрать. Паянхи кун ҫак детский отделени ятне ҫакӑнтан илме кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен вӑл пулнӑ, пултӑр, малалла та пултӑр. А миҫе койка унта пулмалла, может, ачасем сахал пулсан койкисене пӑртак чакармалла. Но хӑй отделени пулса унта ӗҫлекен именно пӗчӗк ача тухтӑрӗ унта пулмалла е ӗҫлемелле. Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов Сывлӑх сыхлав министерствин норми сӗнӳ шайӗнче ҫеҫ терӗ. Ӑна шухӑшласа пӑхмасӑр пурнӑҫа кӗртмелле маррине палӑртрӗ. Сӑмах май, Псков облаҫӗнче ача-пӑча уйрӑмӗсене хупнӑ хыҫҫӑн халӗ ҫӗнӗрен йӗркелеҫҫӗ. Юрий Попов мӗнпур информацие республика Пуҫлӑхӗ патне ҫитерме шантарчӗ. Тӑкаклӑ пулсан та уйрӑма сыхласа хӑвармаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Панова, Евгений Анисимов. Декабрь уйӑхӗ иртсе пыракан ҫулталӑка пӗтӗмлетмелли тапхӑр. Ӗнер Чӑвашстатра 2010-мӗш ҫулта ирттернӗ ҫырав кампанийӗ вӑхӑтӗнчи ыйтӑма кура пӗтӗмлетсе ҫынсен пурӑнмалли условисене тишкернӗ. Ҫитес 2013-мӗш ҫул валли ҫул-йӗр палӑртнӑ. 2010-мӗш ҫулхи ҫырав кӑтартӑвӗсемпе килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра пӗтӗмпе 473 пин уйрӑм кил-хуҫалӑх шутланать. Ҫырав вӑхӑтӗнче ыйтса пӗлнӗ тӑрӑх пурӑнакансенчен 98 проценчӗ хӑйсен хваттерсенче е коммуналлӑ хваттерсенче пурӑнаҫҫӗ. Тепӗр 2 проценчӗ вара общежитисемпе тӗрлӗ пӳлӗмсенче пурӑнаҫҫӗ. Вӑтампа илсен республикӑра пӗр ҫын пуҫне пурӑнмалли лаптӑк 19 квадратный метр лекет. Хулапа ял хушшинче танлаштарсассӑн хулара 18 квадратный метр пӗр ҫын пуҫне лекет, ялта 20 квадратный метр. 98 пин ҫемьен вӑл пур ҫемьерен илсен 22% пулать. Пурӑнмалли условисем лайӑхрах теме пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен вӗсен квартирӗнче пӳлӗмсен шучӗ пурӑнакан ҫынсен шучӗнчен пысӑкрах. 160 пин ҫемьен вӑл 34% пулать. Хваттерти пӳлӗмӗсем пурӑнакан ҫынсен шучӗпе тан. Кашни уйрӑм пӳлӗм пур теме пулать, кашни ҫыннӑн хӑйӗн уйрӑм пӳлӗм пур теме пулать. Шута илнӗ йышран 196 пин ҫемье, ку вӑл 44%, хӗсӗк условисенче тертленет. 1971 ҫул хыҫҫӑн купаланӑ ҫуртсенче паян халӑхӑн 73 проценчӗ пурӑнать. 1996-мӗшӗнчен пуҫласа 2010-мӗш ҫулсен хушшинчи тапхӑрта тунӑ ҫуртсенче 8% ҫын пурӑнать иккен. 2002-мӗш ҫул хыҫҫӑн тунӑ ҫуртсенче тата 8% ҫын пурӑнать. Хуласенче ытларах чул, кирпич, панельсенчен хӑпартнӑ ҫуртсем пулсан ялсенче вара йывӑҫ ҫуртсем нумайрах. Ҫуртсенче, хваттерсенче пурӑнмалли условисене, условисем икӗ ҫырав хушшинчен танлаштарсан, 2002-мӗш ҫулпа танлаштарсан, самаях ӳснӗ, лайӑхланнӑ. Ытларах ҫакӑ ялсенче сисӗнет. Килсене, ялти килсене газ, шыв кӗртни. Ялсенче хальхи вӑхӑтра сивӗ шывпа кӑна мар, вӗрипе те усӑ курма пуҫларӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсене пула унта пурӑнакансен пурнӑҫӗ ҫӑмӑллансах пырать. 2010-мӗш ҫулхи ҫырав тӑрӑх чылай ҫемьере телевизор, радио ҫеҫ мар, интернет те пур. Паллах, унтанпа ҫак кӑтарту кӑҫал татах та ӳснӗ-тӗр. Чӑвашстат малашне те ҫырав пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх тишкерӳ ирттерес шухӑшлӑ. Унсӑр пуҫне Росстатӑн кӑҫалхи юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗнчи 574-мӗш хушӑвӗпе статистика тишкерӗвӗн ҫӗнӗ формисене ҫирӗплетнӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн 597-мӗш указӗпе килӗшӳллӗн вӗренӳре, культурӑра, ӑслӑлӑхра, социаллӑ пулӑшу паракан, сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче вӑй хуракансен вӑтам ӗҫ укҫине ӳстересси пирки хушӑ кӑларнӑччӗ. Ӑна ҫӗршыв, республика, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх шайӗнче мӗнлерех пурнӑҫланни пирки Федерацин патшалӑх статистика служби сӑнав ирттерет. Чӑвашстат 2013 ҫулхи пӗрмӗш кварталтан пуҫласа мониторинг ирттерме палӑртнӑ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑри 1800 организацире лару-тӑрӑва тишкерме палӑртнӑ. Малашне ӗҫлекенсем ҫак бланксем тӑрӑх Чӑвашстата отчетсем парӗҫ. Шута илнӗ организацисем вара хӑш ведомство тытӑмӗнче тӑни пӗлтерӗшлӗ мар. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ ҫул умӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чаплӑ лару-тӑрура Чӑваш Енӗн чи ӑслӑ, пултаруллӑ, ӗҫчен ҫыннисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Вӗсен йышӗнче ӑсчахсем, врачсемпе вӗрентекенсем, промышленноҫра, строительствӑра тата ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансем. Чӑваш Ен пултаруллӑ ҫынсемпе пуян. Пӗрисем вӗренӳре, теприсем спортра ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшсем вара халӑх культурине упрас, аталантарас ӗҫре тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗ акӑ Чӑваш халӑх тата Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ художникӗпе Праски Виттипе тивӗҫлипех мухтанма пултарать. Паян республикӑри чи паллӑ та пултаруллӑ художниксенчен пӗри вӑл. Виталий Петрович ача чухнех ӳкерме юратнӑ. Шкул пӗтерсен Питӗрти ӳнерпе промышленноҫ аслӑ училищине вӗренме кӗнӗ. Ҫак тапхӑрта Америкӑри, Венгрири, Германири тата Францири куравсене хутшӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра художникӑн ӗҫӗсем республикӑра кӑна мар, ют ҫӗршыври музейсенче те упранаҫҫӗ. Шупашкарти ӳнер музейӗнче ҫеҫ 50 яхӑн ӗҫпе паллашма май пур. Пултаруллӑ художника халиччен чылай грамота парнипе, тав хучӗсемпе чысланӑ. Хальхинче вара Праски Витти Туслӑх орденне тивӗҫрӗ. Никама та улталаман, вӑрламан, суйман. Тӑршшӗпех ӗҫре, тӑршшӗпех ӗҫре. Каларӑм ӗнтӗ, ӗҫне тума тӑрӑшнӑ. Пысӑк ӗҫсем ӗнтӗ. Эп хам монументалист ҫеҫ профессипе. Пысӑк мозаикӑсем, фрескӑсем. Ӗлӗк ӗнтӗ халӑх астӑвать. Коммунистсем вӑхӑтӗнче нумай-нумай унпа ӗҫсем художниксем тӑватчӗҫ. Творец культурисене, дом культурисене, шкулсене, столовӑйсене, ресторансене тӑршшӗпех художниксем илемлетсе пыратчӗҫ. Вара эп ҫав ӗҫсене пурне те тунӑ, анчах тунӑ чухнех шутланӑ ӗнтӗ. Хамӑр культура ҫинчен, чӑваш культури ҫинчен, чӑваш ӳкерме вӗренни ҫинчен эп шутланӑ, мӗншӗн тесессӗн чӑвашсем пӗтӗмпе те кӑшт 100 ҫул ытларах, анчах пӗр 110 ҫул ӗнтӗ чӑвашсем ӳкерме вӗренме тытӑнни. Наградӑсене тивӗҫнисен йышӗнче влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем те пулчӗҫ. Вӗсен йышӗнче пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ Светлана Енилина. Вӑл Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ экономисчӗ хисеплӗ ята тивӗҫрӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем кашни ҫулах ниме пӑхмасӑр пысӑк ҫитӗнӳсем тума пултараҫҫӗ. Сӑмахран, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Нива хуҫалӑхри Валерий Черендеев механизатор таса та ырӑ чунлӑ пулнипе, ӑслӑ та хӑюллӑ пулнипе палӑрса тӑрать. Пурнӑҫ ҫулӗпе шанчӑклӑ утакан арҫынна хуҫалӑхра хисеплеҫҫӗ. Вӑл тӑрӑшнипе предприяти ҫулталӑка яланах лайӑх кӑтартусемпе вӗҫлет. Михаил Игнатьев ӑна ҫакӑншӑн тав туса Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ ят пачӗ, ӗҫре ӑнӑҫу сунчӗ. Ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята вара Етӗрне районӗнчи Завета Ильича хуҫалӑхри Альбина Павлова тивӗҫрӗ. Юратнӑ ӗҫе чуна парса пурнӑҫлани ӑнӑҫу кӳнӗ экономиста. Вӑл та республика Пуҫлӑхӗн аллинчен награда илчӗ. Раҫҫей тата Чӑваш Республикин патшалӑх наградисене хальхинче 27 ҫын тивӗҫрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пурне те тухӑҫлӑ ӗҫшӗн, профессие тата тӑван ене чунтан юратнӑшӑн, ырӑ пуҫарусене ҫул панӑшӑн тав турӗ. Ҫӗнӗ ҫул тата хастартарах ӗҫлеме сунчӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн тӑван чӗлхене сума сӑвакансем валли Чӑваш кӗнеке издательствипе Чӑваш патшалӑх гуманитари наукисен институчӗ лайӑх парне хатӗрленӗ. Пурте чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ вырӑсла-чӑвашла словарь тинех кун ҫути курчӗ. Икӗ томпа пичетленсе тухнӑ словарь авторӗ паллӑ чӗлхеҫӗ Михаил Скворцов профессор. Вӑл халиччен тӗрлӗ йышши 30 ытла словарь хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ кӑларӑма 32 500 сӑмах кӗнӗ. Ҫавӑнпа та ӑна ирӗклӗнех нумай функциллӗ пособи йышне кӗртме пулать. Михаил Скворцовӑн ҫӗнӗ словарьне вӗрентекенсемпе вӗренекенсем, журналистсем, чӑваш чӗлхине хисеп тӑвакансем пурте хапӑл тусах йышӑнчӗҫ. Республикӑри чылай районта кӗҫӗр ҫӗрле куҫ курми ҫил-тӑвӑл алхасрӗ. Шупашкарта юр хӳсе лартнӑран уйрӑмах ҫул ҫинчи лару-тӑру йывӑрланчӗ. Ҫакна шута илсе ятарлӑ 19 автотехника ҫӗрӗпех ӗҫленӗ. Вӗсем ҫул ҫине хӑйӑрпа тӑвар хутӑшне сапнӑ. Кӑнтӑрла вара хула урамӗсене 28 автомашина юртан тасатнӑ. Пурӗ хулара ятарлӑ 60 автотехника тата 126 рабочи ӗҫленӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес кунсенче республикӑра ӑшӑ ҫанталӑк пулать. 16 миллиметр ҫӳллӗш юр ӳкет. Ҫил ҫеккунтра 13-18 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Кассӑн-кассӑн вӑйланать. Чрезвычайлӑ лару-тӑру комитетӗнче ӗҫлекенсем Чӑваш Енре пурӑнакансене урамра асӑрхануллӑрах пулма, ачасене уйрӑмах тимлӗх уйӑрма сӗнеҫҫӗ. Руль умӗнче ларакансене ҫул-йӗр правилисене ҫирӗп пӑхӑнма хушаҫҫӗ. Ҫанталӑкпа тӗплӗнрех кӑларӑм вӗҫӗнче паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.